Öksürük genellikle solunum yollarındaki tahriş veya enfeksiyon sonucu ortaya çıkar. Öksürük çeşitleri şunlardır. Kuru öksürük, balgam veya mukus olmadan meydana gelen, genellikle boğazı temizlemeye yönelik olan öksürük türüdür. Balgamlı öksürük, akciğerlerde veya solunum yollarında birikmiş balgam veya mukus nedeniyle ortaya çıkan öksürük türüdür. Bu öksürük tipi, vücudun solunum yollarındaki enfeksiyonları temizlemeye çalıştığını gösterebilir. Kronik öksürük, birkaç hafta veya daha uzun süren sürekli devam eden öksürük durumudur. Astım, kronik bronşit, reflü gibi altta yatan sağlık sorunları nedeniyle ortaya çıkabilir. Gece öksürüğü, özellikle yatarken ortaya çıkan öksürük tipidir. Astım, alerjiler veya reflü gibi durumlar gece öksürüğüne neden olabilir. Havaleci öksürük, ani, şiddetli ve ardı arkası kesilmeyen öksürük ataklarıdır. Bu durum genellikle alerjiler, solunum yolu enfeksiyonları veya astım gibi durumlarla ilişkilendirilebilir. Öksürüğün altında yatan nedenler ve belirtiler farklılık gösterebilir. Bu nedenle süregelen veya rahatsız edici bir öksürük durumunda bir sağlık uzmanına danışmak önemlidir.